Tus tab tom pom kiag peb saib ntawm no yog tus nyuj npauj npaim na uas yog yuav nram Tswv Yim Yaj nyob nram Phoo Xab Vam los na. Na, tus nyuj no tej zaum koj tus tswv pom los koj yeej tseem nco tau tias yog koj tus nyuj na, Tswv Yim Yaj na. Tus no yuav ib tug nqi siab kawg nkaus los thiab yuav kuj yog Yij Nom Tsheej nkawd yuav los thiab yom. Los nyob rau sab qaum teb no lawv yeej hlub kawg nkaus thiab. Los nrau pem no nrau ob nplua los li cas tsis tau swb na. Puav leej yeej tag nrho. Nag hmo peb nyuam qhuav muab tso nrau ib tug, kuj muab ib tug nqa ib kub txij nkaus li qhov ntawm no thiab na. Thawj teg xwb teg nqa viam thiab ntag, yeej kiag thiab. Los nyob rau sab qaum teb no kuj kom yuag yuag kuj tsis yuag thiab, yeej tseem zoo nrau thiab na. Tus nyuj npauj npaim uas yav nram ntej ub nyob rau sab Phoo Xab Vam na tus no. Tam sim no los nyob ntawm Nom Tsheej Yaj nyob rau sab qaum teb sab Npauj Keub pem no thiab na. Tus no tej zaum nej pom pom nrau nram Phoo Xab Vam thiab yom, tus nyuj npauj npaim no. Yog ib tug nyuj uas txawj thiab thev mob tas zog. Tus no tsis tshua loj heev, yog phab me lawm no. Coj xub tas zog tus nyuam nyuj no ne. Cev zoo li no. Ob hnub no kuj ib nyuag laus zog lawm, tsis laib khub nrau li ces lawv kuj tsis pub heev ces ib nyuag laus zog lawm, tab sis mas ib ob hnub no ntxiv yog laib khub lawv tseem tso nrau dua na ob tug no. Tus no yeej nrau zoo tas zog thiab na, tus npauj npaim no. Caj dab ntug tas zog. Tuaj txog ntawm no tsis muaj dab tsi lam thaij thaij yog ob tug nyuj rau nej saib xwb. Tus npauj npaim no yeej yuav ib tug nqi siab kawg los thiab os. Cov phooj ywg nyob rau sab qab teb na yog muaj cov phim no los sau sau ntawv tuaj thiab yawg kuj cab tuaj koom nej thiab na. Tus no nrau haus npias los laib, ho nrau ua si los laib na tus no. Yog ib tug neeg siab loj siab dav. Yog cov sib luag xwb ces tsis hais nyob deb nyob ze yeej meem sib tham, yog sib nyiam no los ho hu tuaj rau yawg los laib. Ho muaj tus nyiam tshaj yawg ho xav tuaj pas ntawm yawg coj mus tu no los yeej laib ib yam nkaus na. Coj xub tas zog tus no. Lam thaij thaij no nej saib xwb. Tej zaum tus nyuj cas pas nyob ib nyuag qhov tid ces ib pliag yog tias muaj sij hawm no los mam mus saib, thaij thaij tus nyuj cas pas nej saib. Ntawm no ces yog tus nyuj zaj liab uas tus ee 52 thiab tus nyuj npauj npaim no xwb. Nyob ntawm no na. Lawv muab kaw xwb ces ntshe yuav thaij tsis laib tseem ceeb ntsis, lam thaij taub hau ua dhau dig no xwb na. Tam sim no tus zaj liab rov qab tig los ntawd yuav rov qab mus tsom ib teg rau nej saib yom. Nyob kiag ob lub nkuaj sib puab xwb na, zaj liab tus no na. Kub zoo tas zog thiab tus no. Nyuj xwb ces tsis tib li ntag, nyuj loj thiab kub zoo thiab. Tus no yog tus nrau nyuam qhov muag na, tus nyuj ee nrau qhov muag nram 52 uas nrov yav tas dhau los ntawd na. Lam thaij no nej saib xwb. Hais tias ob tug nyuj no los nyob rau sab qaum teb no los nyob li cas xwb yeej tseem nyob pem no lawv yeej pub zoo kawg nkaus na, pub quav kws xwb na. Quav kws thiab tauj cog xwb, sab pem no mas pob kws thiab tauj cog no ces zoo tas zog na, sab pem no txias txias thiab ces zoo tas zog li. Lam thaij thaij no nej saib xwb na.